uzifundile ezizinto ngelixesha bekhona phaya also. Ayibonge Nkosi yethu. Njengoba ilizwi lenkosi lihambe libe nento ethi izani nazo izishumi neminikelo endlini yami. Ayibonge Nkosi yethu. Andizuthetha ngaloo nto kodwa ndizaqhitha nje apho uyawushiyeka yena eqhubeleka naye. Ayibonge Nkosi yethu. Uyawushiyeka esenza njani? Uyashunya ishumi intoni lakaxa. Ngokwaloku nje asisalini isishumi phaya kudala wawusithe esivunweni sakho ukhuphe isiqingatha sento evumileyo, empahleni yakho ukhuphe isiqingatha samathole wakho. Kodwa kwahambeka kwaphela ukulima mntakamninku. Siyaphangela ngoku. Ithi ke into ekhona ishumi kwi-500 yam, ishumi sam ngu-100 rand. Mayibonge inkosi. Ayibonge inkosi yethu. Umnikelo wam yinto engaqinqwanga. Mayibonge inkosi. Ndizama ke ngoku ukuthi nje ayibonge inkosi yethu. Andingeni thina. Bawuxhomekeka kupeya malini. Mayibonge inkosi yethu. Naso akho mntu utsala mntu ngakhola uthiza neshumi. Kodwa lilizwi likaThixo. Elithi kwincwadi kaMalaki chapter number 3. Niphikelene nokundiqhatha kususela kwimihla yoyihlomkhulu. Nimkile ezindleleni zabo. Niyandirobha. Uthi uThixo nobophendula ninirobha ngantoni? Uthi kwizishumi neminikelo. Mayibonge Nkosi yethu. Abe sesithi ke uniqalekisiwe nonke. Mina bangazikhuphi izishumi neminikelo. Abe sesithi ke ngoku zikhupheni ukuze niphume eqalekisweni. Ayibonge Nkosi yethu. Ngamanye amazwi ke bayithetha abantu abafundileyo bathi 10% kwisalary yakho. Ayibonge Nkosi yethu. Naso mntakaxaba asinazivlophu apha sizawuhambe sinika wonke umuntu ophangelayo. Kodwa lento inento okwenza nenhliziyo yomuntu nokuva kwakhe ilizwi likaThixo. Ayibonge Nkosi yethu. Akukho umuntu mntakamnuka wonke umuntu usematyaleni. Asinawuthi ka uhola u50,000 uthi usindiswe ugcwele ngamatyala ugoduka no10,000. Si expect into yoba uzawukhupha u5,000 uzamthatha phi ngoku 5,000 awuthini? Awunaye. Ngoba yonke isarati iphelele phi? Ematyaleni. Now isishumi sakho kule nto ishiyekayo. Iba ushiyeka u2,000 uyawuzabalazela uba mawukhuphe ntoni? U200 rand. Ziyabekwa ke ngokubekwa kukhona esikhutshwa kwinet isikhutshwa kwigross. Ayibonge Nkosi yethu. Kuyaxhomekeka uba wena emoyeni wakho uthini. Ayibonge Nkosi yethu. Isishumi ke sona ke singaba irandi, singaba i50 cents noma yimini umnikelo. Kodwa uzuqaphela ivesi egqitha ukutshwala. uJesu uthi onikela ngokuvimba uzawuthini? Ngamanye amazwi uba ngabunikela ngamarandi, so expect ubuzawufumana ama 200 rand, uzofumana ama 5,000. Angeke ukwazi kaloku unikele ngerandi uthi ufuna uvuna ama 200. Ithi ke yona ke incwadi yemizekeliso kukhona mntakamnuka ohlwayela ngokuchitha. Ithi izwi lenkosi aye esanda ngokwanda. Kube khona ohlwayela ngokuvimba. Kube yintswelo yodwa. Ayibonge Nkosi yethu. Ndiyagqitha nje ngoku ngoba ixesha nalo laneleyo. Ayibonge Nkosi yethu. Kodwa into ekhona yonke into ixhomekeke kuwe. So ishumi yinto engafunwa ngumhim, ayifunwa ngubani, kodwa ifunwa ngubani? nguThixo. Ngoba bafundele lezi banguyifunda sebeyikhile ke. Lethi nje iviwe kungathiwa ndizana nto mama kaJeje miye kuJeje apha amacephe amtisa ngenantsika. Mayibonge inkosi. Aphelile lamanzi wayizona. Nathi nje sifunda yona mntakamnuka uchapter 3 kaMalaki. Ndizonishiya ke xaba
niwuqonda umcimbi noba niwuqonda umcimbi. Hallelujah. Abantu abafundisa mntakamnukwa ngeshumi kusibi ngabantu abasemandleni okutya imali. Thina sithetha singekho mandleni okutya imali. Nami ndisedyokweni ukhupho kweshumi. Ayibonge Nkosi yethu. Ngoba impumelelo yami noba intsikelelo yami nami isekukhupheni ishumi. Amanye amadoda ashumayela ishumi ngoba ejonge ukutya. Amanye bathi sikhupheni ukuze sitye. No, ishumi ayisosomuntu oyedwa. Ishumi sesendlu kaThixo. Sizayivizwe lenkosi. Ngicela ufunde mem. Sifunda kwincwadi kaMalaki chapter 3 sawuqala ufunda pha ku verse 10. Verse 10. Yeah. Kunesihloko ntako verse 7. Izishumi nentsikelelo kaYehova. Siyavana bazalwane, izishumi nantoni? Intsikelelo umnikelo. Ayibonge Nkosi yethu. Amen. Right ma'am. Verse 10. Yeah. Ziziseni zonke izishumi endlwini yobunxwane bam. Nothi kumonakale. Nothi kumnukwa, nothi kuqaba. Kodwa ziziseni phi? Endlwini yobunxwane bukaNkulunkulu. Le nto ithetha ngobunxwane bamnuka ithetha ngantoni? Ithetha ukuthi kusoloko kukhona into edliwayo bamnuka. Ngoba endlini kaNkulunkulu kukhona ihlobo labantu elizawufika elingasebenzi elihluphekile elizawudliwa indlala ekuzawudingeka abantu abahamba noNkulunkulu nabantu abehlokubona babone ukuthi lo mzalwane unesidingo. Kuthathwe phi? Eshumi neminikelo kuyothenga lo mzalwane into yonxiba, kuyothenga lo mzalwane igrosala, kuthengwa into ezizidingo zendlu kaThixo, nothi bazizawutyiwa ngumzalwane makhuphu. Ayizoza ndoda namfazi wandoda ithini izishumi. Kodwa sijongene nomsebenzi wonke kaThixo. Kakufuneka sinyukile nozenani. Sisuke uthona. Asinamali yakuzapha. Kuthatha kwimali yeshumi. Siyatransportwa, siyahamba. Nani kafuneka nibheke uthona. Ningenamali nithatha kwizishumi neminikelo. Niyahamba bamnukwa. Kakufuneka nivale unyaka. Nithenga inyama kwizishumi neminikelo. Niyavala unyaka. Hayi nivala ukhonza. I-keyboard iphuma phi? Kwezishumi. Yonke into ayenza umsebenzi kaThixo upheke phi? Phambili iphuma phi? Ezishumini. Akuzumnikiswa umuntu yedwa. Ayuzutshona kwifemele yodwa. Kodwa imali kaThixo. Abahluphekileyo baxhamla kule mali. Uyayazi baba kaThixo ngale ukuthi babeke bangene bangene babelile behluphekile kuthi abanampahla kuhanjwe kuthathwe ngcono mama uthengelwe impahla. Kodwa basekho abo bantu namhlanje. Kodwa thina sasenza ntoni? Ubulungisa. Waba ngutsotsi wafika wazenza umzalwane wazicela ingxaki yakho sadabuka sakwenzela umusa waqona la ebahlathini akunandaba esosome uzithwalela thina sisusityala empilweni yethu. Umsebenzi weshumi ukujongana nendlu kaThixo. Sikwi open air, sicela umbane, sithatha phi? Eshumini. Siyonika lo muntu sizawutsala kuye. Ayibonge Nkosi yethu. Imoto funeka zibaleke emnukwa, sibheke ngapha siyolanda abantu, uthetha nganikesha na petrol nina. Kodwa funeka kusetyenzwe umsebenzi kabani? kaThixo. Kuthethwa phi? Ezishumini ugalo lantoni? Ipetrol ihambe yolanda abantu abafunuza endlini kaThixo. Alibonke amanye Nkosi. Kwenzela into yoba kusoloko kukhona ntoni? Imali endlini kaThixo. Funda baba. Izeke kubekho ukudla endlini. Siyavana bazalwane, kubekho ntoni? Ukudla. Singaxhomeke kuTata kaJeje. Singaxhomeke kubamnukwa. Singaxhomeke uqaba. Singaxhomeke kontanjani. Kodwa sixhomekeke phi? Endlini kaThixo. Ngoba leyo bana basamasifika kuwe bamnukwa. Uzawuhambe nawe uhambe uthini. Uthi abantu bandishengena grocery, bandishiya amanzi omasipala ikhuphukile account. Inkonzo ayinoyanga. Izawunikeza ntoni? Inkulumo izala ukona.
Walibonga igama lenkosi. So ke sifuna kungabikho umzali unza ungene kulingweni kufanele sihlangabezane naye. Walibonga igama lenkosi. Ayiphelelanga ngapho mama. Right. Ngoku nindicikide ngalento. Emveni kobaba umnuka usikhuphile ishumi sakho ukhupha umnikelo wakho. Lithi izwi lenkosi ke ngokusengamcikidi uThixo. Ngamanye amazwi usengafuna noba yintoni uThixo. Zikhona izinto ezethe zingena kwenzeka ngenxa yomthandazo wodwa. Ekudingeka wenze ntoni? Ukhupha ishumi ukuziye kuThixo uthi Thixo ndicela into ethile. Ngoba ishumi livela sisiso sodwa esenza uThixo avule iminyango yezulu ukuze ubusiseke. Sizoyizwa lo nto. Yebo mama. Utsho uYehova wemikhosi. Yeah. Ukuba andisayi kunivulela na ingcango zezulu. Hallelujah. Emveni koba senzile sisiya kuThixo simcikitha uthi akasayi kusivulela na ingcango zezulu. Ngamanye amazwi kwizinto esizidingayo mana sithembekile kokweshumi sithembekile kokomnikelo uThixo uzawuthethela ntoni? Isibusiso. Not isibusiso zenu zikumi. Ithi zisana imali kuma umnuka nogqiba nisikeleleke. No. Endlini kaThixo nogqiba niye kuThixo anisikelele. Yebo mama. Dinithululele insikelelo kude kungasweleki lutho. Siyafana bazalwa. Ngamanye amazwi ishumi nomnikelo uvulela ntoni? Isibusiso. Lithi izwi lenkosi ndinithululele intoni? Insikelelo kungathini? Kungasweleki lutho. Walibonga igama lenkosi. Right mama. Ndoyikhalimela inkumbi edlayo. Akukho kufa, akukho kugula, akukho ntoni imbi isempilweni yakho ngoba manje ndithetha ngeshumi ndithetha ngento ekhusela ifamily bamnuko. Njengobana umnikelo uletha isibusiso isishumi mntakaqaba kakuthiwa kutshintsha isizini abantu baphathwa yiflu abantu baphathwa ngamakanda ishumi siba lithango lokuvikela kwimimoya emibi. Uyafuthi uthi ndawukhalimela inkumbi edlayo. Ngamanye amazwi zonke izinto zokuhlukumeza nazo zonke izinto ezimbi uThixo uzazikhalimela zingasondeli empilweni yakho. Andithethi xa into endiyibone kumakhelwane nandiyivileyo ndithetha into endiyazi kum. Mana usenza ishumi unikela uva ngembali babantu bayagula. Uva ngabantu abantu bayagula ngoba uThixo izwi lakhe uyalingqilela. Kodwa nekuba sityeshela ukushuma sityeshela ukunikela siqale singelwe zizinto ezingenwa ngabantu bonke sinaye uYesu. Ngoba izwi le-protection asilenzi ndithe kaya kandithetha leya Bhayibhile inezwi lomzalwane impilo yethu yonke iphaya. Noba ivesi nevesi inesibusiso sayo. Yenze njani? Ikhalimele inkumbi edlayo. Yeah. Ingazonakalisi iziqhamo zomhlaba. Ingonakalisi iziqhamo zomhlaba wethu. Asilimi ngoku. Kodwa izonakalisa thina nabantwana bethu. Bayasinda kwizigulo. Bayasinda kwihlwiphi. Bayasinda kwizinto. Kuthiwa hayibo abanye abantwana bephuma bengena kuthiwa bayogonywa abakho babe bengena nix. Ngokuhleli ezweni likaThixo. Yebo mama. Ungaphunzi umdiliya wenu entsimini. Yes. Utsho uYehova wemikhosi. Yeah. Zonke iintlanga ziya kuthi ninoyolo ngokuba niya kuba lilizwe elinanziweyo utsho uYehova. Siyafana bazalwane. Niya kuba ngabantu abajongiweyo. Bazawubuza babantu ngabantu abathena. Baphumelela kule ndlala inje. Bahlutha kulanjwa. Ukuba nina nijongwe ngubani? uThixo. Balibonga igama lenkosi. So ngumcimbi noba ngumsebenzi weshumi nomnikelo. Ayibonga Nkosi. Nothi lento niyivayo apha komakhelwane nalapha eTV.
kuthiwa izana ishumi ngiyitye isikeleleke yena utheni lofuneka nike ngabantu yena angayithi kwasikelelo lomthitho irobhana kodwa injongo yoba kube khona ukudla endlini kaThixo. Okwesibini akuzibakho ukudla nje nathi saw benefit sizophila sibusiseke sisikelele uNkulunkulu. Mayibonke Nkosi. So indaba ke bazalwane ihamba kanjani? Sengishilo ukuthi lo mali uyipeyayo uyi10% kwimali oyipeyayo ngabayishumi. Umnikelo unganikela ngento engaphezulu kweshumi, unganikela ngento engaphansi kweshumi. Umnikelo into ephuma kuwe. Kodwa sifa into ethi isishumi nensikelelo. Ayibonke abantu bonke. So siyahambiselana ezinto ezimbili. Ayibonke Nkosi. Usengashuma unganikeli, ungasikeleleki, kodwa ungaguli. Ngoba ishumi sihambe yaso indlela. Umnikelo uhamba eyawo indlela. Ayibonke Nkosi. Akwakhuluma uNkulunkulu ndiku21 days ilele mina pho ndalele khona kudala phaya. Wathi kumnikela uzazifumana zonke izinto ozifunayo. Ngamanye amazwi umnikelo kaba uvulela izinto ozifunayo. Ulanda izidingo zakho. Ayibonke Nkosi yethu. Akuthiwa ke uzisikeleleke kufuneka unikele kubani. Lo mntu athi umoya wakho unikela kuye. Unikele. Bafuneka unikele endlini kaThixo unikele. Ukuze uzothini uzosikeleleka. Mhlawumbe wena ungangasikeleleki kodwa lento yenzayo uyenzela abantwana bakho. Alibonke amanye Nkosi. Ayibonke Nkosi. So indaba ke bazalwane yeshumi ihamba kanjalo. Ayibonke Nkosi yethu. 10% kaba salary yakho. Ayibonke Nkosi yethu. Ayindithi wenzile umnyenyevu. Ngoba uhola 20,000 kodwa ufumana 5,000. Awuzokhupha ishumi se20,000 ngoba sikho. Uzakhupha ishumi sale mali uyifumanayo. Ayibonke Nkosi yethu. Phambi koThixo ubese. Ayibonke Nkosi yethu. So yonke ke lonto akho mntu unyanzela mntu. Kodwa yithi izwi lenkosi masiye kuba ngaba phulaphuli nje balo. Kodwa masibe zintoni? Ngabenzi balo. Yeah. Bayibonke Nkosi. So sibekile ngakho.